Butik üreticiden kooperatiflere, üzüm ezmede yüksek verim, hijyen ve kalite tek sistemde, sap ezmez, çekirdek kırmaz, doğal lezzeti korur. Senede bir defa kullanacağınız makinaya neden tonlarca para verirsiniz ki? 7 yaşındaki çocuk da, 70 yaşındaki çocuklar da rahatça kullanır. Bizi araştırmadan almayın. Google'a Hitit Üzüm yazın. Tüm ürünlerimizi keşfedin. Çizmeyi çuvalı başla işlerde kullanın. Ha, bu arada da size küçük bir hatırlatma. Üzüm posalarından doğal sirke yapın. Afiyet olsun.